Komið í sæl. Í hringrásar fréttum þetta helst. Endurnýting hráefna eitt mikilvægasta skrefið í átt að sjálfbæru hringrásarhagkerfi. Á Austurlandi hafa hlutir verið endurnýttir með góðum árangri í árhundruð, en með vaxandi neysluhyggju og fjöldaframleiðslu eiga fullkomlega nothæfir hlutir það til að enda á haugunum. Elín Elísabet, fréttaritari okkar, fór á stúfana. Heimilistæki á besta aldri hrannast upp á sorphaugum landsins vegna bilana sem hægt væri að gera við. Vegna þess hve viðgerðarkostnaður hár, staðan því miður sú að ódýrara að kaupa nýtt en að gera við. Þetta leiðir til gríðarlegrar sóunar. Hjá mér Gunnar, rekstrastjóri Gámafélagsins hér á Egilsstöðum. Segðu mér, fáið þið mikið af heimilistækjum hingað? Já, kemur mikið af raftækjum. Einmitt. Það ljóst að viðgerðir margfalda líftíma raftækja. Fyrir hvert svona apparat sem gert við, þarf ekki að kaupa nýtt apparat. Takk kærlega fyrir þetta, Elín, og við vindum okkur beint í næstu frétt. Markmið hringrásarhagkerfisins að hlutir og hráefni endist sem allra lengst, bæði stórir og smáir. Á stöðvarfirði nær endurnýtingin allt frá yfirhöfnum til iðnaðarhúsnæðis. Elín Elísabet á svæðinu. Hér fyrir aftan mig má sjá eitt stærsta endurnýtingarverkefni á Austurlandi, en gamla fiskverkunin hér á stöðvarfirði hefur verið endurnýtt sem sköpunarmiðstöð. Listamenn hvaðanæfa að úr veröldinni sækja hingað í sköpunarmiðstöðina enda býður húsnæðið upp á gífurlegt pláss til listsköpunar. Gamalt síló fékk þar einnig framhaldslíf sem heimsklassa hljóðver. Hinum megin við götuna má sjá endurnýtingu af öðrum toga en í salthúsmarkaðnum hefur handverksfólk endurnýtt efni í ýmsa muni. Hér má meðal annars finna öryggisbeltahulsur úr gamallri hornfirskri kápu og tannstönglahaldara úr hreindýrshorni. Og þá að viðskiptalífinu. Nytjamarkaðir á Austurlandi hafa aldrei verið fleiri, enda ekki vanþörf á. Gengdarlaus offramleiðsla í heiminum mikið vandamál á heimsvísu, en kaup og sala með notaða hluti getur spornað við þeirri þróun. Í Neskaupstað blómstrar viðskiptin í nytjamarkaðanum Steininum. Yfir til þín, Elín. Júrán, mér sagt að þessi bolli eigi sér fortíð og framtíð. Hér í nytjamarkaðanum Steininum fá hlutir eins og þessi nýtt líf og nýtt hlutverk. Hjá mér starfsmaður steinsins, Guðrún. Guðrún, þarf sem sagt ekki alltaf að kaupa ný? Alls ekki. Ég ætla að fá þennan bolla. Flottur bolli. Og nú að frétt sem bragðir að. Bræðurnir á Bragðavöllum í Hamarsfirði eru langt leittir í sinni endurnotkun. Við skulum kíkja til Hamarsfjörðar. Það óhætt að segja að Hamarsfjörðurinn skarti sínu fegursta í dag, en það fer hér fram endurnotkun á háu stigi. Það ekki nóg með að hér hafi hlaða verið endurnýtt sem veitingastaður, heldur hefur gamalt bárujörn utan af Hofskirkju í Álftafirði verið notað til að klæða veitingasalinn að innan. Þannig þarf hvorki að kaupa nýja klæðningu, nýja henda fullkomlega góðu bárujörni. Hjá mér eru bræðurnir Eiður og Ingi. Þið hafið aldrei slegið tvær flugur í einu höggi. Jó, það mikið rétt. Hvernig gengur að endurnýta? Bara prýðilega. Akkurat. Takk fyrir þetta, Elín. Eins og komið hefur fram endurnýting hráefna og hluta einn af burðarstólpum hringrásarhagkerfisins og geta íbúar á Austurlandi sannarlega lagt sitt af mörkum. Fleira ekki í fréttum að sinni, en við sláum botnin í þennan fréttatíma með nokkrum endurnýttum innslögum. Veriði sæl.